Wala props lang naman. First time ako dali mag-deliver mo doon. First time po na mo dali mo. Wala ko kapit. Bayad tayo. Bayad mo. Gcash na lang daw. Bayad niya. Wala. Gagi, napakami ka problema ti kung paano kami magbaba. Ako sige na lang kuya, isulod ta na lang ni kay maabtan ta siyam-siyam diri. Abot pag ko kay charge kasi daan ako oh. Ano na siya ma'am? Maggi mix. Magi mi. Ay, Maggi mix. 11 lang ka nun sir. Saranggol ay lilipas. Salamat po mama. Yan na lang yan. Wala i-gagmay yun sir. Okay, Rafi. Salamat kayo. Ano siya, B? Oink, oink. Mamoy. Sunod na po po, mama. Speech. Ma-pray na ta. She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing Ay, no way. skies I've never No way na pod? named while Hi. I stay in my lane. Hi. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Happy birthday to you! You carry the sun. Feeling mo yung birthday mo? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to What I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering. Ano sa ata? She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. Hello guys! Hello guys! I love you! Mwah! Mabata. Hello ba ka ma? Hala na kita. Thank you. 27. Ligo ka naman. No way. No way. Good morning, guys. Hi, guys. Good morning. Thank you, Lord, for another year. It's my birthday today. Thank you. She moves. So guys, mamaya konti maliligo na tayo kasi masarap maligo kasi hindi pa siya masyadong mainit.
And maglilipot lang tayo muna dito sa beach. And ang ganda ng seashore ngayon. Masyado siyang payapa, malinis, ganun. At saka low tide siya ngayon, guys. Tingnan niyo. Ang ganda. Hi guys. Ang gabi oh. Hi guys. Ang gabi. No way na pod. Tapos na yun. Kalbo. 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 Hi guys. Hi guys. Happy birthday, CJ! Oh, hi guys! Hi, guys. Kaon. Hi, guys. Kaon guys. Kaon ta guys. Dahil na picture na ta. Din ta mag-picture pa man ha. Midri. At madamo ka salamat sa adlaw nga gihatag mo sa amon Lord God, and salamat man Lord sa life nga gihatag mo kay CJ Lord God nga gina-celebrate namon ang iya pila ka na G? 27. 27th Ay, abi ko birthday, Lord 29. God. Lord, we pray nga kabay pa hatagan mo pa siya sa malawig nga kabuhi, maayo nga panglawas, kaupod ang amon nga bugos nga pamilya Lord God. Lord, salamat sa pagkaon nga rason tubangan namon subong kabay pa ini magahatag sa kakusog sa matag adlaw nga tanan kag keep us safe always Lord God. This we ask through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you. Birthday naman! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kain na. Alangan.